Tanifa nee tate ta ti omashongo. Omutondi akula oshe te mu humbata paife muuyuni wonena. Winya okwa kufa ike omutondi waye, Shinghumbi, ye ota dengele nee omuhomboli wamukwao. Hello. Ah, ndi wete ngoo Mateli apa nohonda yaye. Ye ota pulita. Ye, oshike? Oh, hayo dakula. Omushamane okwa landela omukukadi outo. Ohonda. Ye okwa ya nohonda ya hangika po komufuko, nayo ohonda. Paife winya shakatave e li nohonda yaye, okushi oku li naau. Omutondi akula oo. Tate yomeumbo. Enda kashona, kala omupwiikini muwa, kala omupuli muwa nonyamukuli muwa. To kongo omayele apa tashi pumbiwa, apa e na okukongwa. Hakeshike pamwe. Amy, my love, yes, my sweet, my darling. Oshike? Eshi wali to popi nohonda yoye kwinya? Mwali nohonda yoye kwi? Oh, mukwetu. Ove nee to nyamukula, mukwetu. Ohonda yange nda nayo yange ikulu, yo aye i momuumbo. Ngaipi? Ohonda yaye kai momuumbo. Nashi kuwanena osho kutya omuholiko wange mwene namondaye mwene amushe keshe umwe tanu momufima oo a xupa okudja nena nokalulila omeya ovanhu vukawile meendungu no ma momufima ou wa xupa okudja nena.